Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa 'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Al-a'izza, para alim, para ulama, wal kurama indallah. Secara khusus, Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Utsman Yunus. Sesaat mangkèn beliau sudah berada di daerah Bungkak menuju dâ' ka'dinto. Sebentar lagi, insyaallah, beliau hadir di tengah-tengah kita. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Khairul Anam, jhughân sanget abdhina ta'zim. Ajunan sè molja Kiai Ahmad Kurdi. Ajunan sè molja Kiai Haji Nurmawi. Ajunan sè molja Kiai Ahmad Husaini. Ajunan sè molja Kiai Pandi. Ajunan sè molja Kiai Afif Saiful. Bân dâ' sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan kalabân tong-sèttong, karna bhâdhân kaulâ bâdâ sè ta' onèng, bâdâ sè ta' apal, tapè ta' ngorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, pinisepuh, tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku dhisa setempat. Hadir di tengah-tengah kita, Bapak Sulaiman beserta parabut-parabut dhisaèpon. Sahibud da'wah wa sahibul manzil. Èngghi ka'dinto Bapak Ja'i atau Bapak Nur. Kedua mempelai antara Ananda Komariah sareng raka tercintaèpon Al Ustadz Agus Saif Firmansyah. Para bapak, para ibu sè èmolja'aghi Allah. Ngèrèng bukka' pangajiân malem mangkèn kalabân sokkor dâ' Allah. Saten-bhuntenna kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil." Ghi. Ma' lèyanga' ghi. Jhâ' lakar sanèka pangajiân. Pangajiân nèka sukses bhuntenna nèka bânnè kodhu rammè bhunten. Ta' kodhu rammè. Bânnè karo zaman mangkèn, dâri zamanna Kanjeng Nabi ngajhi nèka lakar ta' rammè. Mangkana Bapak Ja'i, Bapak Nur, nèka ta' osa kecewa misalkan orèng sè hadir ta' bânnya' bhunten. Karna ghânjhârânna pangajiân nèka ta' kèra burung ghârâ-ghârâ sè hadir ta' bânnya'. Rasulullah itu punya santri yang dikenal dengan sebutan ahli suffah, berada di teras-teras Masjid Nabawi. Ca'èpon para ulama, bitonganna santrèna Baginda Rasulillah yang dikomandoi oleh Abu Hurairah nèka langkong sekitar 70 orèng. Nèka mangkèn insyaallah lebbi 70. Kèng sè kènè' duwâ' ka sè bitong bi' kaulâ. Pramèla dâri ka'dinto, mas'ala dhiddhi' bânnya' nèka nomer bânnya', sè penting sè hadir sadhâjâ ngajhi. Insyaallah, sadhâjâ sè hadir ka'dinto èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kadhukalè'èpon, shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dân ghulâ kèng coma malorosa sakonè', ghulâ ghellâ' èpanggil tello kalè, nèka èkoca' dâri Teloko. Aslina ghulâ bânnè Teloko, ghulâ dâri Durjân. Maghi dur-gheddur dujân. Bhunten, kèng tako' ghu'-lagghu' pagghun pas Teloko. Lan-jhâlânna lèbât Teloko, kèng ghulâ capo' Durjân, ghi. Ghulâ ri'-bâri'eng toman kaonjhângan dâ' daerah Robatal ka tèmor, nèka bâdâ tempat nyamana Nongkesan. Pas ro-moro kèyaè nèka adhâbu, "Tad, è ka'dinto nèka Nongkesan nèka ngala' dâri Qur'an nyamana." Napa? Asal katana Nongkesan nè kunu ihsana nèko. Bi' ghulâ padâ, Kèyaè, bân ghulâ, ghulâ padâ ngala' dâri Qur'an dhisa ghulâ. Napa nyamana dhisa sampèyan? Durjân. È kamma è Qur'an bâdâ bâcaan Durjân. Yâ lo cè' èpassa mon dhing sampèyan Nongkesan dhâddhi kunu ihsanan, maghi Durjân bisa dhâddhi ilaihi turja'un nèko bi' ghulâ. Para bapak, para ibu, pada saat ini kita sudah sekitar 14 hari melewati satu bulan. Bulan Maulid. Mon nganto kasarèn, Lè', sè nyambit ghi' buru karo. Bulan sè kamma è bulan nèka sareng Allah èbukka' rahmatta, èbukka' pangaporana, èsapora sadhâjâ dhusana. Pon, ghulâ manjhengnga bhâi, ta' langkong kamera, toro'aghi. Èngghi, karna mon dâri manjheng ongghâ, pas kamerana ta' noro' onga', sè acaramah nèka èlang cèthagghâ. Tèngghâl ghulâ manjhengnga ma'lè paddhâng ka sè bunda jâ' nè'-binè', karna sè acaramah nèka sakèlan bân koccana. Pas èberri'è kor salembhu', yâ kapan toju' nyellem èlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Sella sanèka pas ta' atè potè, karna lakar la bânnè kèyaè kalalo toman atè potè, bânnè ta' andi' kalambhi potè, padâ tal-talan è compo' kalambhi potè. Surban potè, koca potè, makè sarong potè ghulâ andi'. Èyangghuy sèng Jum'atan malolo, pan mangkada Jum'at ngangghuy tè potè, marè atè potè ghulâ pas akaca. Karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ramadan sudah meninggalkan kita. Ini yang hadir adalah alumni-alumni Ramadan. Orèng sè marè lèbât dâri Ramadan, nèka dhusana bi' Allah èsapora. Amin, Allahumma. Asli dâri mowana macem tè potè sè bersè ra'-tèra' kabbhi nè'-binè' bhâreng, insyaallah dhusana dâ' sakalè. Èngghi ta' onèng tako' kapan araop tè potèna ghâggâr. Jhâ' dhângan mangkèn ghulâ serrèng mangghi pasar Rebbhuwân nèka paraban tibâna tibâ sèbra, mowana potè kèng lè'ra cowelleng. Tapè insyaallah mon nèka asli min ghurril muhajjalin min atharil wudu', tèra' bersinar kèng marghâna dhusana tadâ'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ah, manten keluar. Parèngè jhâlân. Tèngghâl manten jhâ' tèngalè kanto bhâi. Paèdina'aghi ghulâ. Haram toronna. Ta' iyâ. Ibnu Abbas nèka pernah èparèksanè. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu su'ila. Ada sahabat baginda Rasul sè asmana Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nèka toman èparèksanè sanèka sareng sahabat sè laèn. "Ya Ibna Abbas, ma khairul ayyam?" Napa arè sè palèng bhâghus dâri arè samènggu? "Wa ma khairus syuhur?" Bân bulân ponapa bulân sè palèng saè dâri 12 bulân? "Wa ma khairul af'al?" Bân kalakowan ponapa dâri kalakowanna manossa sè palèng saè mongghu Allah? Arè napa sè palèng bhâghus? Bulân napa sè palèng bhâghus? Kalakowan napa sè palèng bhâghus? Ibnu Abbas pas ajâwâb, "Arè sè palèng bhâghus èngghi ka'dinto arè Sennèn. Arè Jum'at." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana arè Jum'at nèka Sayyidul Ayyam. Orèng mon asolat Jum'at, diterangkan oleh As-Sayyid Abu Bakar Syatha dalam kitab I'anatut Thalibin. Menerangkan salah satu hadis baginda Rasul, "Mon bâdâ orèng abhâjâng Jum'at, samarèna bhâjâng Jum'at sèlana soko ghi' ta' èobâ, pas orèng nèka maca Fatihah pètto', Al-Ikhlas pètto', Al-Falaq petto', An-Nas petto', maka dhusa salama samènggu bi' Allah èpaghemmet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon pas ètambâi polè, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Èbâca sanapa kalè? Lèma kalè. Ca'èpon ulama, "Mata ala imanin bila syakkin." Orèng sè maca Ilahi las samarèna Jum'at, èbâca lèma kalè, orèng nèka matè asango Islam bân iman tanpa mangmang polè. Amin, Allahumma. Sè aghâbây du'a nèka ca'èpon ulama asmana Al-Imam Hani atau lebih terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Nawas. Asy-Syaikh Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi mengatakan bidhammin nun, ay Imam Abu Nuwas. Nèka sabellum matè, messen, "Sènga' kana' engko' mon matè ghu'-lagghu' jhâ' labunè potè, labunè coklat bhâi engko'." Dâpa' ka dâlem kobhur. Èparèksanè malaèkat, "Man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Èjâwâb bi' Abu Nawas, "Malaèkat, labunna sè coklat nè marghâna ghulâ matè dâ'-adâ', lambâ' marè ètanya'aghi nèka èyeddi' potè kabbhi nè mon ètanya'aghi nèko." Nèka wâlina Allah, mon ghulâ bân sampèyan jhâ' nèndhâ tako' lembu. Tapi kalau membaca Ilahi las, ca'èpon ulama, kor du'a nèka èbâca lèma kalè, ghulâ bân sampèyan matèna tadâ' mangmangan polè abhâkta iman bân Islam. Samoghâ dhân ghulâ ajunan bisa'a ngamallaghi, bân samoghâ dhân ghulâ sareng panjhennengngan bisa'a ngadhep ka Allah kalabân abhâkta iman bân Islam. Amin, Allahumma. Bahkan malam Jum'at nèka èdhâbuwâghi sareng sahabat Anas, "Mon bâdâ orèng matè teppa' ka malem Jum'at otabâ sèyangnga Jum'at," Rasulullah adhâbu, "Yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ati aw lailataha." Mon bâdâ orèng matè teppa' ka malem Jum'at otabâ sèyangnga arè Jum'at, sèksa kobhur èangka' dâri orèng sè matè malem Jum'at otabâ sèyangnga Jum'at. Asy-Syaikh Thaifur Ali Wafa dalam kitab Balaghatut Thullab nèka menyatakan, orèng sè matè Jum'adhân otabâ malem Jum'at, salamet dâri sèksa kobhur nèka bânnè karo malem Jum'at tho', tapè sampè' arè kèyamat orèng nèka ta' kèra tapangghi bân malaèkat Mungkar Nakir, salamet dâri fitnatul qabri, salamet dâri sèksana kobhur. Amin, Allahumma. Terro ta' terro matè malem Jum'at? Iyâ, du malem aghi', Lè'. Ghulâ ta' terro matè malem Jum'at, terro matè budiyân. Kèng teppa' ka malem Jum'adhân. Iyâ, pola sampèyan terro matè malem Jum'at, mangkèn kan ghi' malem Salasa. Malem Rebbhu, malem Kemmès, iyâ la pas mangkat, yâ. Pas dâpa' pasa. Mandhâr ghi' bâdâ lanjhâng omor saos. Amin, Allahumma. Bahkan Jum'at nèka sakèng moljâna ca'na na'-kana' santrè, asarèna Ustadz Saiful, bân rajina Ustadzah sè ronggu. Oh, nèka nè. Sareng Ustadzah Komariah, asarèna mantan, mon teppa' ka malem Jum'at, ca'na na'-kana' santrè, padâ bân matè'è rèng kafir 70. Mon samalem sakalèyan, mon samalem du kalè. Matè'è rèng kafir 140, mon du kalè, mon samalem tello kalè. 210 rèng kafirra matè, mon tello kalè. Mon pa' kalè aghi, mon pa' kalè bânnè karo rèng kafirra sè matè, maghi sè lakè' kalènger. Iyâ, jhâ' rèngan mantan nèka lakona ibâdâ kabbhi, mangkana sampèyan kè' lakè' nèka dhuli abinè. Jhâ' rèngan mon èsoro abinè ghi' ta' siap, ghulâ upacara bâdâ siap ghânèka. Èsoro abinè ta' siap, ghulâ upacara, ta' mon upacara siap, ghârâ' ta' osa abinè nèka. Ta' osa nyarè sè beccè'. Sè pentèng ta' jhubâ' sè. Maksodda atèna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, Ibnu Abbas adhâbu bahwa orèng mon terro onènga napa dâri samènggu arè sè palèng bhâghus, maka arè nèka teppa' ka arè Jum'at. Bahkan, kèyamat nèka jhughân teppa' ka arè Jum'at. Bilâ? Insyaallah ghi' abit, karna mangkèn ghi' bânnya' ulama, bânnya' para masyayikh, ghi' bânnya' orèng adzan, bânnya' orèng adzikkiran, bânnya' orèng maca Qur'an. Yang nomor dua, kalau bulan-bulan apa yang paling bagus selama 12 bulan? Bu, bulan Molod. Bulân sè palèng bhâghus nèka bulân Ramadan. Mangkana lambâ' bâdâ laguwân sanèka. "Ya Ramadan, ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran." Nah, lambâ'. Nèka lambâ', Lè', laguwân lambâ'. Mon na'-kana' mangkèn sowarana nyaman, kowa lagu nga' nèka, jhâ' laguna bânnè ca' Arab. जब तुम ही या नहीं। ही जीवन मिलाया कि तूने कवेरा सवेरा। Èko, Pa', kèng lebur, ghi. Yâ, mon lebur ghu-lagghu jhâ' nangghâ' pangajiân, nangghâ' orkes bhâi. Sè kènè'an mangkèn nèka laguna apal kèya. Upin bân Ipin ta' dhik jâ-rajâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè. Opa la towa ta' ghellem matè. Upin bân Ipin film. Satanèyanna taè kabbhi. Nèka laguna na'-kana' mangkèn. Ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran. Orèng sè entar ka Ramadan, entar dâteng kalabân pangaporana dhusa. Dân kaulâ ajunan merupakan alumnus Ramadan. 14 hari dân kaulâ ajunan apèsa sareng Ramadan. Samoghâ'â parpèsa'anna dân kaulâ sareng ajunan bân Ramadan ngèbâ'â saporana dhusa. Amin, Allahumma. Sakèng dhâri morana Ramadan, sakèng dhâri moljâna Ramadan, è Ramadan nèka sampè' orèng kèng tèdungnga saos, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Naumus shaimi ibadah." Ramadan, orèng nèka jangankan ngajhi, tèdungnga saos nèka ètolès ibadah sareng Allah. Kèng maghi tèdung ètolès ibadah, mon pas sampè' saarè tèdung ètto', ca'na malaèkat, yâ mon tèdung ètto' kana' bânnè karo manossa, maghi kocèng kowat apa sèko. Èngghi. Maksoddhâ ètèmbhâng arasana, ètèmbhâng ngoca'è orèng, ètèmbhâng alako parkara sè ta' aghuna. Nèka asarèn saos, sè pentèng bâktona asolat, jâgâ. Bâktona ngajhi, jâgâ. Nèka bulân Ramadan. Sakèng dhâri morana Ramadan. Pasana Ramadan sèyangnga nyapora dhusa, malemma mon orèng qiyamul lail, solat tarawih. Solat tarawih jhughân nyapora dhusa. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan apasa, "Man shoma Ramadanan imana wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Pasana Ramadan bisa matadâ' dhusa sataon. Ompama ta' èsapora kalabân dhusa, bâdâ hadis laèn masalah solat malem, "Man qama Ramadanan imanan wahtisaban," orèng cangkarman mon ghellem asolat tarawih, kor imanan wahtisaban, atèna kèng ngarep ridho Allah, maka sapora dhusana salama sataon. Allahumma. Makè durjân nèka padâ osom tarawiyan, kèng posang bi' sè nyarè imam. Abhâjâng ka masjid bârâ' è compo' ghulâ nèka. Ta' pernah. Arapa, tè? Lanjhâng ghâllu, cong, imamma mekka'an nèka. Bân imamma maca sorat polana ta' lemma ruku', èlang è budi. Imamma assalamualaikum, è budi karè neng kampang. Buru kabbhi. Ollè ka Masjid Tèmor. Ollè du malem abâli polè. Ma' ta' pernah polè Masjid Tèmor, tè. Santa' ghâllu, na, è dhisa èko. Arè mon terrossaghi colbak, cong, tengnga'na èko. Imam mangala' 120. Ngallè ka Masjid Lao' sampè' tangghâl 20. Lha, mon dhissemmi' sampè' ghâl 20. Lha, ajo cocok, na'. Sala ngala' neng mennem marèna èberri'i kolek, cong, èko. Ca'na ghulâ padâ kèng terro kolek, yâ jhâ' ghi' ka masjid, ta' matotoghi compo' saos. Èngghi. Mandhâr dân ghulâ ajunan tamaso' orèng sè ollè pangaporana dhusa, tamaso' dhâddhi orèng sè ghânjhârânna ètèkel ètambâi kalabân bâdâna Ramadan. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Kèng dân ghulâ pernah mangghi katerrangan dalam kitab Is'afu Ahlil Iman. È Ramadan nèka sè ètèkel nèka bânnè karo ghânjhârân ètto'. Tapè kalakowan ma'siyat, kalakowan dhusa èkalako è bulân Ramadan nèka padâ ètèkel. Dhâddhi fardhu è Ramadan nèka ètèkel 70, kalakowan sonnat ètèkel 1000. Mon orèng alako jhubâ' ternyata èpateppa' ka bulân Ramadan, nèka kalakowan jhubâ' ètèkel 1000 kalè jhughân. Mangkana mon ghi' bulân Ramadan apèsowan, jhâ' apèsowan kèya, la apèsowan 1000 kalè sampèyan. Pramèla dhâri ka'dinto ngastètè Ramadan nèka bânnè karo kabhâghusânna sè ètèkel, tapè kajhubâ'ânna padâ ètèkel sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng dhâri morana Ramadan, sakèng dhâri lambâ'na bulân Ramadan, sampè' Malaèkat Jibril nèka suatu ketika pernah adu'a. Sè du'a Malaèkat Jibril itu diamini oleh baginda Nabi. Kadhi napa ca'èpon Malaèkat Jibril, "Ya Muhammad, mon orèng la maso' ka Ramadan, apasa marèna Ramadan ghânjhârânna ta' lowang." Anapa? Karna maso' ka hadis, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'i wal 'atas." Apasa mon apasana, kèng karo pasana karo kèng pasana tabu'. Lisan arasanan ta' ambu. Mata nèngalè bengkong pagghun lebur. Lebbi mangkèn, ta' ènggi mangkèn nèka kalambhi, masyaallah, ghulâ mon nemmo kalambhina rèng binè' nèka bâdâ kalambhi nyamana kalambhi bupati. Napa kalambhi bupati nèka? Buka paha tinggi sakalè. Bâdâ polè kalambhi nèka nyamana yukensi, sampèr ngebbhâr ka bâbâ, dâri bâbâ sebbhit ka attas, sebbhit dâgghâ para' dâpa' Sidratil Muntaha. Bâdâ kalambhi polè nèka atutup kabbhi, bhunten ta' asèbâ', kèng kettat. Ghulâ tomanna sepèdaan, bâh, bâdâ sepèda nyalèp, sè aghunjing nèka semmo lempo, kalambhiyân kettat. Yâ, enga' lontong kabânnya'an bherrâs. Ghulâ sè bâdâ è budina nèka rèpot, mella' paddhâng ka bengkong, iyâ. Meddhem tako' èkennèng tabrak bengkong, iyâ. Kèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ' kaadâ'â nyalèp, pèkkèr polè èman mubazir karèbân. Yâ, cè' pon dhâbuna Kè Ahmad ghellâ'. Mon la jhâlân ka naraka nè sala noronnaghi bânnya' kembhângnga èko. Dhâddhi ngara teppa' ghânèka lakar dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khuffatin nar bis syahwah." Lan-jhâlân ka naraka nèka pastè cocok dâ' ka napsona manossa. Ènggi napa ènggi? Kalau Ramadan dikerjakan tapi puasanya tidak membawa pahala, dusana ta' èsapora. Ca'èpon Malaèkat Jibril, "Nabi Muhammad, orèng sè kadhi nèka, berarti bulân Ramadan ta' èghuna'aghi kalabân saè, Ramadan ta' èangghep kalabân ibadah, Ramadan èkalako kalabân karebbhâ dhibi'." Orèng sè kadhi ka'dinto èdu'aaghina mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Kanjeng Nabi pas adu'a, amin. Dhân nèka ca'èpon ulama, Kanjeng Nabi ma' adu'a jhubâ', bânnè adu'a jhubâ' ca'èpon ulama. Kèng sakèng dâri sarana orèng, mon sampè' Ramadan sè cè' modâna, Ramadan sè cè' bhâghussa, orèng lèbât è dâlem bisa kalowar ta' lè-ollè nè kèng sara ghâllu orèngnga. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èaminè du'ana Malaèkat Jibril. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mon bâdâ, du'ana Malaèkat Jibril, mon bâdâ orèng nyapo' rèng seppo, ternyata rèng seppona nèka ghi' bâdâ, ana' ta' bisa bhâghus ka rèng seppo. Maka ana' sè kadhi nèka, nèka nyapo' rèng seppona tapè ta' bisa mabhâghus sampè' kalakowan bhâghus sè mamaso' ka sowarghâ nè ta' ngalako ana'. Èdu'aaghina mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Bi' Nabi Muhammad èjâwâb, mandhâr sè èjâwâb amin, bân sè èdu'aaghi Malaèkat Jibril, nèka ta' teppa' dâ' ka dhân ghulâ ajunan sè hadir malem mangkèn. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Karna rèng seppo nèka bâdâ tello' ca'èpon Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Makki. Sè partama rèng seppo dhibi', "Man waladaka," orèng sè alahèrraghi. Dâri rèng seppo duwâ' nèka sè palèng utama sèra, eppa' napa embu'? Nabi Muhammad ajâwâb embu'. Ketika èparèksanè, sèra sè palèng hak untuk èkabhâghusè, Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ummuk, embu'en kakè." Qala, "Tsumma man?" Marèna embu' sèra, ya Rasulullah? Qala, "Ummuk." Qala, "Tsumma man?" Marèna embu' sèra, ya Rasulullah? Qala, "Ummuk." Embu' èbâli'i tello kalè, baru nomer empa' Kanjeng Nabi adhâbu, "Bapa'en kakè, embu', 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 eppa'." Dhâddhi embu' tello', eppa' tong. Nè'-binè' curiga rè bahaya, Ustad, nyakowa abinè tello' bânnè sanèka. Jhâ' nè'-binè' nèko bab masalah nga' nèka dâ' saporana, ènggi napa ènggi? Kaulâ ngoca', para ibu, orèng lakè' abinè polè nèka èollèyaghi sareng Islam, setuju napa ta' setuju? Nyambit, Bu', Embu', setuju, ta', sè penting bânnè lakè ghulâ, ko. Makè èaposè, orèng binè' mon ikhlas sè lakè' abinè polè è sowarghâ budiyân sampèyan èparèngè pajung emmas, pagghun ta' èdhep. Jangankan orèng, binè ghulâ bi' ghulâ èpatabâri ta' bisa, Lè'. Kakè lo' terro pajung emmas, Lè'. Nyambit tèngghâl ka' ghulâ pajungnga ghâddhâng bhâi kor jhâ' ala-polaè. Lakèn maksa pajungan emmas, èpènta'a mangkèn pajung emmas, sellè dimma mon è dhunnya? Rèng seppo duwâ', bapa' sareng embu'. Ka'emma sè palèng lebbi èkabhâghusè rèng seppo binè'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ummu ahaqqu bil birri, wal abu ahaqqu bit tha'ah." Embu' nèka lebbi hak untuk èkabhâghusè bân èkanèserrè. Kèng mon atoro'a parènta, nèka pabânnya'an atoro' ka bapa'. Anapa? Embu' nèka tor kadhâng pèkkèranna sèttong, mon èro mondhuk èman, polana ta' èkapolong ngakan. Mon ca'na bapa' pala mangkat, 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 Cong. Nèka bapa', mon bhâghussa ka embu', kèng mon atoro'en ka bapa'. Ana ma' bhâghussan ka embu', embu' lebbi nyèksa daripada bapa'. Ènggi. Mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka samrowan, "Ibu, kaulah wanita yang mulia." Bâdâ, ghi? "Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui." Kèng mon terrossaghi nyangghuna ghâ' orkes arè dhâggi'. Sè partama, embu' nèka dârâjhâddhâ ma' lebbi tèngghi. Sè partama, embu' nèka ngandung. Ngandung nèka berrâ' ta' berrâ'? Malarat ta' malarat, Bi'? Buk, oi. Berrâ' ta' ènggi? Kè'-lakè' mon terro onèng jhâ' ngandung nèka berrâ', soro nyarè nyèyor berrâ' 2 kilo bâ' ka tabung bit-bit bân sampèr. Ajum'at, ghibâ, nèko pangajiân, jhâ' bukka'. Entar ka WC, ghibâ. Sampèyan la tao, jhâ' berrâ' ngandung nèka malarat, tèdungnga ghentang enga' Mercy. Tèdungnga napang nga' tèmbhângan, iyâ mon ta' aleddhu. Malarat rèng ngandung, mon rèng lakè' nèka ta' osa ngandung, rèng lakè' nèka èkabâlâ ngandung bhâi kalènger. Èngghi napa èngghi? Ta' osa ghân ngandung rèng lakè', èkabâlâ ngandung nèka kalènger. Mangkana pernah bâdâ sèttong bâkto, bâdâ orèng lakè' nèka aparèksa'a ka dokter. Alhamdulillah, aèngnga capo' dâteng kèya. Nèka sè ceramah nèka cer-ceran, nèka mon sampè' èabi' sè butol ta' osa toron, akemmè è attas marèn. Tèngghâl ta' osa pasang ka gelas, ampon. Lha. Sakalangkong, ghi ampon. Pernah bâdâ rèng lakè' aparèksa'a ka dokter. Akhèrra sareng dokterra, "Kakè jâ, Lè', mon aparèksa'a dâ' enna', kakè jâ molè ghâllu tèdung, yâ. Lagghu' ghi' lagghu' kakè jâ kemmè dâ'-adâ'eng bâddhâ è butol." Kemmè jâgâna tèdung dâ'-adâ'eng kemmè ka butol, bi' kakè pas kemmèna ghi' bâdâ enna' bi' ko' èparèksa'a. Molè sè bapa' nèka. Saamponna jâgâ tèdung ghi' lagghu, langsung pas kemmè bâddhâ è butol. Marè kemmè bâddhâ è butol, kemmèna pas èsabâ' è bâbâna mèja. Èdina'aghi. Ternyata sè binè' asapowan-asapowan ta' èpangghi jâ' bâdâ kemmè kennèng dumpa kemmèna nè. Dumpa dâ' sakalè. Tako' èghighiri sè lakè' ngala' ghârbhek dhuli èellap, èellap èpabersè. Èellap tempatta la bersè karè butolla kosong. Tako' èghighiri bi' sè binè' èkala' butolla èghibâ ka budina dâpor. Èkemmè'è dhibi'. Dina ta' osa bâjângaghi, Lè', la kèdingngaghi bhâi. Marè èghântè'è kemmèna, yâ ngebbhek ternyata. Akhèrra èsabâ' polè sè butol. Kol 8 bi' sè lakè' èghibâ butolla nèka èghibâ ka roma sakè'. Èbâghi ka dokter. Pokol 9 kemmè nèka èghibâ ka loba, apa tè, Pak? Ka loba colo' jâ. Laboratorium. Berarti la para' ngantok mon la kalèrowan, dhi. Èparèksa kemmèna, èparèksa molaè kol 9 sampè' kol 12 dokterra ta' kalowar. Kemmè apa rèya, ca'na dokter? Saamponna kol 12 kalowar dokter nèka apèk-kèpèk cèthak. Tanya'aghi bi' sè lakè', "Sakè' napa ghulâ, Pak?" "Nèka bânnè masalah sakè', Mas." "Napa, Pak?" "Positif." "Positif sakè' napa, Pak?" "Bânnè positif sakè', Pak." "Napa, Pak?" "Sampèyan ngandung, èko." Wah, geblak sè bapa' nè, Pak, langsung robbhu, è, kaè. Nangghing ram-sèram ta' sadar sampè' koleddhu. Dar-sadar sampèyan ètanya'aghi, molè sampèyan dhimèn. Akemmè polè, apa ghu lagghu' parèksa'a polè? Nangghing ater ghi. "Bhunten, ta' osa, Dok. Molè dhi' juludingan pocet." Kèr-pèkkèran. Dâpa' ka bungkona èyambâ' bi' sè binè'. "Dâ' remma, Ka', lèn saparèksa, Ka', ca'na dokter, Ka'. Sakè' apa kakè, Ka'?" "Arè bânnè masalah panyakèt, Lè'." "Apa, Ka'?" "Positif." Sè binè' ca'èpon saghellâ' tèghâ ngelkel tèghâ jumpalèt, "Saporana, Ka', asllina sè èparèksa bânnè ding sampèyan, tapè dhi' ghulâ, ko." Sè lakè' pas sujud syukur, "Alhamdulillah, Lè', iyâ kakè sè ngandung nyangghung engko', Lè'." Dhâ nèka rèng lakè', mon sè binè' èkabâlâ ngandung bhunga, kèng mon bân dhibi' sè ngandung kalènger. Rabu kèyaè, ghi. Ghi bhunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngandung salama 9 bulan. 9 bulân rèng binè' nèka ngandung èkadhibi'i. Kamma bâdâ rèng ngandung kaduwâ. Iyâ, makè para' rembi'â sè binè' bânnè pas ngoca', "Ka', engko' ngandung 9 bulân èkadhibi'i, sè tètèn ghântèn kakè sè rembi'." Iyâ, iyâ, ko'. Kamma bâdâ rèng binè' sanèka, mon sè lakè' èro rembi', rembi'â dhi dimma, jhâ' adâ' lan-jhâlânna. Ngandung nèka luar biasa. Laèn rembi'eng. Tor kadhâng sè lakè' ampo ta' sabbhâr ketika sè binè' ngandung, sè lakè' sè la ta' noro' ngandung, tor kadhâng arabât rèng binè' ngandung nèka ta' sabbhâr. Jhâ' rèngan kolthung malem sè binè' ajâgâ'ân, "Ka', Ka', jâgâ apa, Lè'? Terro samangka, Ka'." "Malem kolthung, Lè'. Pokok mon ta' èmellèyaghi, Ka', ajhâilân, ajhâilân." Tako' ajhâilân mangkat sè lakè' kobligghâ. Kolthung malem dâpa' kantos sobbhu. Kapan èbâghi samangkana èkakan bi' sè binè', ghu ta' ngonca' sè binè', "Owè, arapa, Lè'?" "Terro salak, Ka'." Iyâ, ma' ta' èkabâlâ ghellâ', Lè'. Mangkat polè kobligghâ sè lakè', dâpa' kanto kol 9 èbâghi. Kapan marè ngakan salak, ngonca' polè, "Owè, arapa polè, Lè'?" "Gheddhâng, Ka'." Nyarè sacangkarman sampè' lem-malem nemmo sè massa' sèttong èbâghi. Kapanèkakan ghu ta' pagghun ngonca' sè binè', "Uwè', ta' bettah sè lakè'." Korang apa polè, Lè'? Pola terro tamanco', yâ, èko. Terro kadhâng sè la ta' noro' ngandung, arabâ terrèng ngandung, ghi' ta'. Makanya derajat perempuan, rèng binè' derajatda lebbi molja ètèmbhâng rèng lakè' untuk ana', karna rèng binè' mosakkona, malaratta, nèka lebbi rajâ ètèmbhâng rèng lakè'. Nèka ngandungnga laèn rembi'ing, èngghi napa èngghi? Rembi' nèka sakèng dhâri malaratta, sakèng dhâri sakè'èng sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Man mata tulqan mata syahida." Kènga'è rèng cangkarman, mon bâdâ orèng binè' ngandung rembi', ketika rembi' ternyata sampè' èkapatè ghârâ-ghârâ rembi', maka orèng binè' sè matè rembi' nèka matèna bi' Allah ètolès matèna syahid. Kalabân artèyan, orèng binè' sè matè rembi' nèka tadâ' polè bâlessan kecuali sowarghâna Allah. Hebat ta' hebat? Rèng lakè' tandhingan nèka ghulâ onènga jhâ' rèng binè' rembi' nèka sakè' malarat ketika binè ghulâ rembi'. Ana' partama rembi' èghibâ ka bidan. Ghulâ noro' ka dâlem, nè' binè' nyandhâr ka ghulâ. Nèka sè ajjhânna molaè dhâri koltung malem, sobbhu ghi' ta' kalowar. Sobbhu pas bidanna ngoca', "Nèka ta' bisa, Tad." Terros, nèka naghi nambâ jhâlân. Nambâ jhâlân dâ' remma, Bit? Naghi parajâ'ân. Parajâ'ân bhenna' naghi ghuntèng. "Ya Allah, ca'na ghulâ soro ghuntèng." Terros marèna dâ' remma dhâggi'? "Enten dhâggi' bi' ghulâ jhâi'â polè, Tad." "Oh, èngghi kor jhâ' jhâi' kabbhi dina'è ghulâ kobi." Kèr-pèkkèr sakè'èng rèng binè' rembi'. Nèka antara odi' bân matè sè lakè' nèka ta' onèng. Èngghi napa èngghi? Bingong sè lakè' kan, maghi bingong roko' abi' tello près è lowar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka rèng seppo sè partama. Rèng seppo sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, "Man 'allamaka," orèng sè ngajhâri sampèyan nèka padâ rèng seppo, ghuru, ustad, kèyaè. Nèka rèng seppo. Kamma tèngghi dârâjhâddhâ ghuru bân kèyaè. Al-Imam Zarnuji pernah menyatakan dari pembahasan ulama-ulama yang lain bahwa ternyata dârâjhâddhâ ghuru bân rèng seppo nèka ghi' rajâ'ân dârâjhâddhâ ghuru. Lha, rèng seppo nèka malarat nga' ghi' bhuru kassa' ghi' rajâ'ân ghuru. Apa alasanna? Èbahas bi' ulama. Rèng seppo tugassa maghâgghâr ana' dâri langngè' ka bhumè. Artèna, dâri tadâ' rèng seppo sè mabâdâ. Sementara tugassa kèyaè, tugassa ghuru, ngangka' dârâjhâddhâ ana' dâri bhumè ka langngè'. Orèng dâ'-adâ'eng budhu, dâ'-adâ'eng ta' onèng èlmo, ta' bisa ibâdâ, ta' paraddhu ka Pangèran, èajhâri bismillah, èajhâri Fatihah, èajhâri abhâjâng. Orèng nèka bisa ibâdâ ka Allah ghârâ-ghârâ parjuwangan ulama. Nèka sè partama, anapa kèyaè bân ghuru mè' dârâjhâddhâ lebbi tèngghi dâri rèng seppo. Sè nomer duwâ', ghuru nèka murabbir ruh, rèng seppo murabbil jasadi wal badan. Rèng seppo ajâgâ ana' bhâdhânna tako' sakè', bhâdhânna tako' loka, bhâdhânna tako' bi' apoy. Sementara ghuru ajâgâ santrè-santrèna tako' èkello' sareng apoy naraka è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèng seppo coma ajâgâ ana' è dhunnya, sementara ghuru bânnè karo ka dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat, kèyaè, ulama nèka bisa nyafa'atin, bisa nolongin dân ghulâ ajunan. Mon dân ghulâ ajunan maso' naraka, kèyaè ta' maso' naraka, kèyaè maso' sowarghâ, kèyaè nèka bisa ngèbâ santrè sè èkasokanè, ca'èpon malaèkat, "Hatta walau kanu adadin nujum," meskipun bitonganna santrè bânnya'an padâ bân bitonganna bintang, èpakon ghibâ ka sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana orèng nèka mon ka ghuru akhlakka ta' èjâgâ, orèng nèka èlmona ta' kèra barokah. Dan ghulâ sering menyampaikan di mana-mana, acara ikhtibarkah itu, acara mantan atau acara-acara sè laèn, santrè bân kèyaè, alumni bân ghuru, nèka padâ bân todi' bân salokobbhânna. Santrè nèka todi'eng, kèyaèna salokobbhân. Patèra' ètodi'eng, patajhem ètodi'eng sampèyan, kèng mon salokobbhânna ta' èpasang, maka todi' nèka paraddhuna palèng eppol ghândhâ pol. Kèng makè todi'eng ta' patè tajem, makè todi'eng ta' potè. Kèng mon salokobbhânna èangghuy, todi' nèka bisa èsongkèl, ènggi. Bisa èghibâ ka bâligghâ. Nèka kèng conto, ghi, nèka pas sè andi' todi' bâdâ salokobbhânna èghibâ ka bâligghâ, mèyan. Noro' bân bârâs lèbâr. Nèka kèng conto. Paham, ènggi? Mangkana dân ghulâ dhimèn, dân ghulâ dhimèn asakola, sabâgiyân sakanca'an nèka è lem kellas 7 sanèka, nè. Alhamdulillah, kan bârâs selesai. Makè sampè' asobbhu torè. Kameramen toro'aghi polè. Toju' è korsè sanèka nè ghulâ dhimèn asakola, ketika ustad maso', ketika bâdâ kèyaè rabu, Nèka ta' bângal pagghun toju'. Kèyaè rabu ka dâlem kellas langsung dhuli jâgâ isti'dad qiyaman. Manjheng kabbhi nèka ta' bângal toju', mon ta' dâgâ kèyaè sè makon. Mon la bi' kèyaè pakon otabâ kèyaè lèngghi bâru toju' polè. Kan nyaman mon sanèka. Jhâ' rèng ghulâ nongghu kèyaè ro jhâ' toron mon ta' dâgâ kèyaè rabu. Kèng mon dhuli rabu kèyaè ta' napa, kèng mon kèyaè pagghun ta' lem rabu, toronna ghulâ. Jhâ' ghulâ mangkèn nèka padâ bhândhung, marè ongghâ è kantona compo' ongghâ'â polè marèn. Nyangghu karo Lè' Agus nèka sè mantan anyar, makè ghulâ padâ mantan anyar kèng satengnga alpo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghân dimma laghi buru? Terus, ngghi, terus. Sampèyan mon jhâ' matè jhâ' ghibâ ka pangajiân, Lè'. Mon mangkèn pagghun kol 9 kèng dâ' batrèna jâ. Dhimèn ghâtèka dhân ghulâ asakola toju' è korsè, ghuru è adâ' nolès, pas tolèsanna bâdâ sè ta' paddhâng, ta' jelas dâri katoju'an ta' jelas, atanya di korsè nèka ta' bângal. Dâ' remma carana atanya? Entar ka adâ' manjheng pas polem-polè bâgi, "Tad, nomer sèttong nèka napa bâca'anna, Tad?" Èbâca. "Oh, bâ' jhâbâr bâ, bâ' ngejjhâr bi, bâ' ngabâs bu, ta' jhâbâr ta, bâbi buta." Sè nomer duwâ'. "Oh, sè nomer duwâ' rè, Cong. Ta' jhâbâr ta, ha' ngabâs hu, mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata." Mon la èpangghi bâca'anna nèka toju' polè. Nyaman ètto. Bâru' pas ètolès sambi toju'. Ghulâ mangkèn, makè la ta' onèng ponapa ghulâ sambi ato-bânto ngajhâr kèya. Ghulâ ngajhâr è lem kellas. Mon tolèsan ghulâ è papan ta' paddhâng, na'-kana' nèko bâdâ entar maju ka adâ' mon atanya. Cè' pagghun dhâr-nyandhâr, pas sambi ngoca', "Tat, tat, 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 cè' dhâ' ka ngandheng kaèrèngan, Tat." Dibun pojok ghi' nyambit sèttongnga. "Ta', Ustad, jâ cèthagghâ cè' rajâna èko. Compong ka ghighina ngarang ko bi' ghulâ." Jhâ' ghellâ' lè' kakè sè èkandhâ bi' ko' jâ. Sènga' obâ ghân mangkèn lè. Kalau kepada kiai, kepada guru kita tidak menjaga akhlak, maka pendapat Al-Imam Muhammad bin Idris bin Abbas Asy-Syafi'i, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Ghuru nèka padâ bân orèng sè nambhâi bhâdhân. Mon ghuru nèka ta' èhormat, mon ghuru nèka ta' èakhlakè bhâghus, makè èlmona bânnya', èlmona nèka ta' kèra barokah, ta' kèra manfaat. Napa èlmo manfaat? Ca'èpon ulama, tandhâna èlmo manfaat barokah nèka duwâ'. Sè partama èamallaghi, nomer duwâ' bisa èbâghi ka rèng laèn. Nasyrul ilmi, nèka èlmo manfaat. Napa ghunana andi' èlmo, tapè pagghun ta' abhâjâng? Èngghi napa èngghi? Napa ghunana onèng jhâ' haram, tapè pagghun èkalako? Mon ulama lambâ' nèka kan èlmona sakonè' kèng barokana rajâ. Nèka ulama lambâ', mon lambâ' nè sanèka, Cong, mon lambâ' jâ, Cong, orèng karna Allah, na'. Satèya orèng kèng karna ollè, Cong, èko. Makè ta' patè Allah, sè pentèng ollè. Ri'-bâri'eng bâdâ pèlèyan presiden, Cang Karman. Bâdâ pèlèyan legislatif. È Durjan padâ bâdâ, ètanya'aghi ka sè semotowa. Kèng sè bânnè grupan lambâ', grupan sè budiyân. Kakè mèlè sapa, tè? Engko' jâ pacang kèyaè, na', pola cang kèyaè mèra, engko' mèra, kèyaè biru, engko' biru. Apa jâ, tè? Yâ sè mèra atosan, sè biru èkeddhân, Cong. Cako' mè' pènter ghâllu nyambit ghutè jâ. Mon kakè sèttong engko' jâ mèlè sè berjuang, na', mon sè berjuang pemimpin jâ bi' engko' èpèlè. Apa berjuang dâ' remma? Berjuang jâ beras, baju, uang. Lambâ', zamanna lambâ', èlmona sakonè' orèng nèka kèng kèyaè ngastètè luar biasa. Nèka lambâ'. Mangkana rèng lambâ' nèka dhâddhi kabbhi. Lambâ' mon orèng nganokangè, pas sèdhâ, nyamana bhuju' tokang. Bâdâ sen-asen nèka bâdâ. Mon bâdâ orèng ahli ngowan sapè, ngowan jhârânna kèyaè, atèngghâl omor, pas ènyamaè bhuju' calathong. Ghi' ta' abinè matè, bhuju' lancèng. Dhâddhi lambâ' nèka orèng lakar rang-rang orèng, kèng kabbhi ghus-bhâghus, matè dhâddhi bhuju' kabbhi. Mangkèn è Durjan nèka rèng matè padâ bânnya', alhamdulillah, dhâddhi kabbhi. Jhârângkong. Bhidhâna napa lambâ' nèka mè' ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la to. Ya Imamal Mujahidin. Shalatu wassalamu alaihi. Nèka lambâ' nèka la ka masjid, lambâ' nèka la abhâjâng. Shalat sunnat rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Lambâ' nèka la toju'. Mangkèn jhâ' rèngan la ta' tèra' è bun tèmor, bâru' jâgâ bhâjângnga sobbhu. Kol 7 è korpèng terro è jhâghung. Dulu itu ilmunya sedikit, barokahnya yang banyak. Coba. Di Pamekasan ini ada salah satu kiai yang namanya Kiai Haji Abdul Majid bin Kiai Abdul Hamid. Siapa beliau? Beliau ini pendiri Pondok Pesantren Bata-Bata. Mon mangkèn èlmona barokana nyerrebbhâ bânnè karo kana' poto, tapè sampè' ka santrèna mèlo ghulâ ta' ghetton. Kiai Abdul Majid itu takzimnya kepada kiai, hormatnya kepada guru, nèka luar biasa. Èkabâlâ, lè, ècarèta'a. Setuju napa ta' setuju? Makè sampèyan ta' setuju, ghulâ paghuna carèta'a. Lah, Kiai Abdul Majid itu kesukaannya nèka motola'ah, mokka' kètab. Padâ bân ghulâ, ghulâ kasukaanna ka'-bukka'an kèya compo'. Aghellâ' rè buku kètab. Lah, Kiai Abdul Majid nèka bâktona nyantrè, nèka atana', atana' dhimèn nèka ta' ngangghuy LPG, ngangghuy tomang. Èdina amotlak mokka' kètab, mokka' kètab. Sè nasè' nèka ghu ta' massa' ta' èpangghi è budi. Nasè' sè massa' nèka polana èdina'aghi amotlak orèng anyèmpang, nasè' nèka pas èkakan bi' ajâm ècolpè'. Bi' santrè laènna èpènthong ajâmma nè. Ajâmma nè èpènthong polana ngakan nasè' Kiai Abdul Majid. Kiai Abdul Majid rabu dâ' ka dâpor ètegghu nasè' èkakan bi' ajâm, ajâmma èpènthong dhu ka Kiai Abdul Majid. "Sapa mènthong ajâm jâ' kana'?" "Wis, wis, jhâ' pènthong ajâm. Torot, ajâm jâ' la èkakan ka nasè'." "La dhâggi' sampèyan." "Torot, nasè' jâ' la èkakan bi' ajâm, torot, jhâ' pènthong ajâm jâ'." Èkakan ècolpè' bi' ajâmma. "Arapa, Jit, ma' èsoro torot?" "Ajâm jâ' ajâmma kiai jâ'. Torot dina." Lha, nèka ulama dhimèn, "Wa ma yata'allaqu bihi," sè berhubungan bân kiai, ajâm polana ajâmma kiai, ka kiaina aghuru, ka ajâmma padâ aghuru. Nèka ulama dhimèn. Mangkèn, haram ta' paghi mon è Durjân, ta' onèng cangkarman. Syaikhona Khalil, kèng sè lambâ'. Nèka pernah nompa' dokar, jhârânna nèka potè. Ètanya'aghi, "Dhi kamma jhârân nèka ma' potè?" "Nèka jhârân Bima, Kiai." Polana nèka bâlâ jhârân dâri Bima, Syaikhona Khalil langsung toron dâri dokar. "Ana ma' toron?" "Ghulâ lambâ' andi' ghuru, ghuru ghulâ andi' jhârân potè, jhârânna ghuru ghulâ dâri Bima potè padâ bân nèka. Ghulâ tako' jhârân sè bâdâ è adâ' ghulâ nèka katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Dhâddhi, mon wali nèka ta' heran. Mon ka orèng aghuru, ka hèwanna aghuru. Mon ka kiyaèna aghuru, ka ajâmma aghuru. Mangkèn ajâmma kiyaè, ana'na kiyaè, pottrana kiyaè, èpanangès sèrèt-sèrèt. Èkabâlâ bi' sakanca'an. "Abâ' kana', jhâ' panangès jâ pottrana kiyaè, kana'. Ghu ta' ghi' nyambit, makè pottrana kiyaè mon mellèr èko." Abâ' jhâ' ghellâ' kakè sè èbâlâi bi' kolè'. Pokok ngambuwi ghân satèya. Kiyaè andi' pao, mor-nèmor dâ'-adâ' ngabuwâ paona abuwâ lèma', sè naè' ka attas pètto'. Lamon padâ naè'en paona kiyaè ca'èpon ngoca'an sè laèn. Ghu ta' èkabâlâ bi' kanca sè laèn, kana' ajâ paona kiyaè jhâ' naè'è sala pao nèng lèma', kana'. Toron, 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 jhâ' naè'è. Toron ka bâbâ, paona èghibâ, ghu ta' ghi' ngala' kètab sè ngala' pao. Arè cang kètab rè, kana' jhelling, yâ. "Wa la ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kiyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Terros, mon dhing kiyaè ta' ollè kala' ghân tong-sèttong, pas paghemmet sakalè èko. Enjâ' sè maca kètab, jhâ' kètab jhâ' bhendher kèno tekka nyongsang sè maca, jhâ'. Pokoknya kalau kiai tidak dihormati, kiai tidak diakhlakul karimai, siap-siaplah ilmu yang sampeyan dapatkan tidak menjadi ilmu barokah. Orèng nèka kodhu lèbât ghuru. Dulu ada namanya Imam Syafi'i. Nama aslinya Muhammad bin Idris bin Abbas. Berguru Imam Syafi'i kepada orang yang bernama Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi berguru kepada orang yang bernama An-Nu'man bin Thabit atau yang terkenal dengan sebutan Al-Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah nèka toman sèttong lan-jhâlânan sèttong bâkto ngajhâk santrèna. Ngajhâk santrèna dâpa' ka pèngghir tasè', èparèksanè. "Nèka ka' kemma, Kèyaè?" "Iyâ, nyebbrang tasè' rè, Cong." "Bâghu la ghu bisa nyebbrang tasè'?" "Dâ' iyâ kakè. Kakè karo kèng ngoca' dâ' iyâ rè, 'Abu Hanifah saikhi, Abu Hanifah saikhi.' Jhâ' sakèng ngoca' cangkarman, 'Abu Hanifah tang ghuru, Abu Hanifah tang ghuru.' Maca jiyâ kakè." Imam Abu Hanifah dâgghâ' ka aèng, ngambâng. Ghuruna ngambâng, santrèna pas maca ghi' bhuru, "Abu Hanifah saikhi, Abu Hanifah saikhi." Nègghâ' ka aèng, ngambâng kèya. Alhamdulillah. Dâpa' ghântengnga Imam Abu Hanifah pas agu-laguwân. Santrèna pas ta' yakin, "Enjâ', Kèyaè. Engko' èsoro maca Abu Hanifah saikhi bân dhibi' gu-laguwân. Allè, bârâmpa èobâ'â tang dhikkèr èko?" Pas èobâ, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," jembleng èko, takellem. Ècapo' cèthagghâ bi' Imam Abu Hanifah, "Kakè, Na', makè alèmma padâ bân napa, Cong? Makè pènterra padâ bân napa? Makè hebatta padâ bân napa mal-amalna? Kakè kèng mon ta' lèbât engko', Na', ta' kèra dâpa', Cong, ka Pangèran, Cong." Nèka dhâbuna Imam Abu. Jelas ènggi, lè'-alè'? Ghulâ kana' abahas santrè nèka bulân kebetulan nèka bânnya' santrèna. Dhâddhi ghulâ ghellâ' abahas dâ'-adâ' ngadhu' budhu', ghulâ abahas arè sè palèng bhâghus arè Jum'at, bulân sè palèng bhâghus Ramadan. Malaèkat Jibril adu'a orèng mon nyapo' Ramadan, dhusana ta' èsapora mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Du'a sè nomer duwâ', orèng mon nyapo' rèng seppo ta' maso' sowarghâ. Ta' kalabân kalakowan ngabhâghus mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Rèng seppo bâdâ tello', sè partama orèng sè alahèrraghi, sè nomer duwâ' ghuru. Dhâddhi pembahasanna dhi' ghulâ ghi' abit. Nèka dhâggi' makè Kè Usman marè, dâpa' kanto ghulâ pagghun ghi' ta' marè nèka. Ghulâ torona kol 2 dhâggi' ghi. Siap ngajhi sampè' kol 2 sampèyan? Ènggi la toju' sampè' kol 2, ghulâ molèya. La ta' noradhina sampèyan, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka lambâ' ghulâ èmot ka caretana baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nèka ketika mau Isra Mi'raj, dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi nèka èkeppong èjâgâ bi' orèng kafir, tako' Kanjeng Nabi buru tengnga malem. Tako' Kanjeng Nabi meninggalkan kota Mekkah menuju kota Yasrib atau Madinatul Munawwarah sekarang. La Kanjeng Nabi sè èjâgâ nèka è dâlemma baginda Rasul nèka bâdâ Sayyiduna Ali, nèka èpakona sarèn. Ada Abu Bakar mertuanya, Sayyidina Ali nèka mantona Ghustè Kanjeng Nabi. Abu Bakar mertuanya, mattowana Ghustè Kanjeng Nabi. Akhirnya sareng Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali pakon sarèn tempat sarènna Kanjeng Nabi untuk aghântè Abu Bakar nèka èbhâkta kalowar. Dâlemma èkeppong rèng kafir, Kanjeng Nabi sè kalowar nè maos Yasin karo Yasin, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim." Sampè' ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." "Wa ja'alna min baini aidihim sadda," kami ciptakan dari depan tutup, "wa min khalfihim sadda," dari belakang tutup, "fa aghsyainahum fahum la yubsirun," maka mereka tidak bisa melihat. Kanjeng Nabi maos nèka, kalowar rèng kafir sè ajâgâ è lowar makè mella', mella' matana dhuk-dhuk. Anapa? Mella' kèng ta' ngatèla'. Nèka lambâ' sanèka. Dhâddhi mon lambâ' nèka, okorna manossa nèka atè. Sè èbâca karo ghi' bhuru ka'rowa kèng polana atèna ka Allah tembus, ta' èkatèla' orèng. Mangkana nèka ca'èpon ulama nèka mala-malan mon terro ta' èkatèla' orèng, pola sampèyan terro èlanga maca ghi' bhuru ka'rowa. Jhâ' bit-abit samènggu bhâi bâca. Bân marèna abhâjâng bâca 1000. Kapan la malè samènggu sampèyan marè maca pas nyarè kobhurânna lobâng bâsa. La pas maso' mon ta' tegghâ kiyamat korang 2 arè jhâ' kalowar. Mon ghulâ ta' osa ngamallaghi, jhâ' rèngan ta' ngamallaghi nolèyan ta' èpangghi. Jhâ' rèngan ghulâ pangajiyân malem adâ' palèngghirân. Kebetulan ghulâ dâri sèyang, ghulâ abhâkta mobil dhibi' nyetir. Kadhibi' ghulâ. Saamponna èjemput dân ghulâ dâri tèmor, dâri Dupo' ka bârâ' maso' ka dâjâ. Kapan para' dâpa'a ka pangajiyân nga' nèka, nèka akhèrra manjhung kabbhi orèng. "Kèyaè rabu, kèyaè rabu." Akhèrra langsung sareng tokang parkirra mobil èpamaju ka adâ', maju ghulâ. Pan dâpa' ka adâ' pas èjhelling ka dâlem, kemma kèyaèna mè' tadâ' èko. Enjâ' cang ghulâ orèng nyagowa aps nyetir mobil nèka. Dhâddhi mon ghulâ la ta' osa ghi' maca mala-malan nèka. Mon pas sampè' maca èlang bân bil mobil la ghulâ. Yâ kèng pola bâgiyân lè'-alè' santrè rè ghu'-lagghu' pola mè' tempona entar ka Baliga, entar ka Sampang, entar ka Bhângkalan ghi' bâ sapèda, sapèdana sapèda blong. Adâ' soradda. Ketika lèbât Sampang pas è adâ' bâdâ polisi, lha sampèyan jhâ' ènra jhâlân, toju' ghâllu sampèyan, ambu ka naongnga, dhuli bâca ghi' buru ka'rowa. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda, fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Pas sèrèpo. Marè èsèrèpo gheppa' sapèdana sampèyan pas lèbât laonan è adâ'na polisi sambi mèsem ka polisina. Maka insya Allah sampèyan molèna molè adhârât. Mè' ta' mandhi Yasinna, tat bânnè Yasinna sè ta' mandhi, atè ghulâ bân sampèyan korang kotor. Nyangghu atèna sapè bi' sampèyan korang. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi'. Nèka ca'èpon ulama. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Atè nèka mon la ka Pangèran ta' mantep, mon la ka Pangèran ta' patè yakin, maka sè èbâca napa'a saos nèka ta' kèra paraddhu. Pramèla dhâri ka'dinto dhân ghulâ ajunan mangkèn berada di akhir zaman. Èlmo mangkèn nèka bânnya', orèng pènter mangkèn nèka ebbâ', kèng karo sè bânnya', èlmo sè bâdâ ta' barokah, èlmo sè bâdâ ta' aghuna. Sabâbbhâ napa? Sabâbbhâ bânnya' orèng mangkèn ta' patè ngarghâi. Bânnya' orèng mangkèn ta' patè ajâgâ akhlak. Bânnya' orèng mangkèn ta' ngormat dâ' ghuru. Bânnya' orèng mangkèn ngènthèngngaghi ulama. Bânnya' mangkèn orèng nèka arendhâ'aghi ustad. Mangkana, makèla ustad kampongan, mon ngajhâri madrasah è sakolana sampèyan, sènga', jâgâ akhlakka. Mon ustadda napa, mon parlo ghulâ bân sampèyan ghi' sèhadhân sampèyan bân ustadda. Mon parlo ghulâ bân sampèyan ghi' sogiyân sampèyan bân ustadda, sè èdhâ'âr padâ nasè', kèng mon karè ngajhâri sampèyan, makèla orèngnga ta' patèya sèkot, mon sampèyan akhlakka ta' èjâgâ ka orèng sè ngajhâr sampèyan nè, èlmona sampèyan nèka ta' kèra barokah. Pramèla dhâri ka'dinto. Ngèrèng dhân ghulâ ajunan ajâgâ akhlak ka ghuru, sehingga dhân ghulâ ajunan termaso' orèng sè èlmona barokah. Amin, Allahumma. Sajjhâm. Nèka la ampon kol 11. Dhâggi' langsung kèyaè, malè ta' lem-malem ta' ènggi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello' rèng seppo nèka mattowa. Sè nomer sèttong rèng seppo nèka orèng seppo dhibi' sè alahèrraghi ghulâ bân sampèyan. Sè nomer duwâ', rèng seppo nèka orèng sè ngajhâri ghulâ bân sampèyan. Sè nomer tello', rèng seppo nèka sè pottrana èpakabin dâ' dhân ghulâ bân sampèyan, ènggi ka'dinto mattowa. Lo'-tello' nèka pagghun kodhu hormat, lo'-tello' nèka pagghun kodhu jâgâ, lo'-tello' nèka pagghun kodhu ta'atin, lo'-tello' pagghun kodhu kabhâghusè. Jadi, Malaèkat Jibril pernah adu'a, orèng sè nyapo' Ramadan ternyata dusana ta' lowang mandhâr jhâuwâ dhâri sowarghâ. Sè nomer duwâ', orèng sè andi' rèng seppo ternyata ta' bisa bhâghus ka rèng seppona. Orèng nèka ta' bisa masaè dâ' rèng seppona. Samoghâ'â orèng nèka jhâuwâ dhâri sowarghâ. Mala, tarètan, orèng seppo nèka mon ghulâ bân sampèyan ta' bisa bhâghus kè odi'eng. Al-Imam Abu Hamid, atau nama aslinya Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, atau lebih dikenal dengan Imam Ghazali, nèka nolès dalam kitab Ihya, ada hadis baginda Rasulillah yang diriwayatkan oleh Ibnu Sirin. Kanjeng Nabi nèka adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walidahu wa huwa aqqin bihima." Bâdâ orèng rèng seppona nèka atinggal dhunnya ponan. Ghi' odi'eng rèng seppona sè ana' nèka dârâka, masakè' ka rèng towa. Alabânan ka rèng towa, ta' atoro' ka rèng towa. Mangkèn rèng seppona ampon sèdhâ, ana'na ghi' odi'eng, dârâka ka rèng seppo duwâ'. Pas Kanjeng Nabi nerrossaghi dhâbuna, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng karo ana' nèka sanaos ghi' rèng seppona odi' ta' mabhâghus, ghi' rèng seppona odi' dârâka, ghi' rèng seppona odi' nèka langka. Ketika rèng seppona atinggal dhunnya, bi' ana' nèka pas èdu'aaghi ka Allah. Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Ana' sè dârâka ka rèng seppo ghi' odi'in, ana' sè langka ka rèng towa ghi' odi'in. Kèng karo ketika rèng seppona atinggal dhunnya, bi' ana' rèng seppo nèka èdu'aaghi, maka ana' sè èdu'aaghi rèng seppo nèka, sanajjân ghi' odi'in langka, ètolès orèng sè ngabhâktè ka rèng seppo. Sakèng dhâri ghâmpangnga Islam sanèka. Nèka mafhum mukhalafana hadis jhâ' artèna dhibi', tako' bi' sampèyan, "Oh, makè la ghi' odi'in langka korban matè du'aaghi, ètolès ngabhâktè kana'." Iyâ, ca'na ustad malemma. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu pong embu' ghi' odi' pas kèpèssaghi ghâllu èko. Ghu-lagghu kapan matè pas du'aaghi, bânnè sanèka mafhum mukhalafana hadis nèka. Artèna mon orèng sè langka saos ketika matè èdu'aaghi, ana' nèka ètolès orèng sè ngabhâktè, maka kadhi napa ghulâ bân sampèyan ghi' odi' la saè ka rèng seppo, ghi' odi' bhâghus ka rèng seppo, ghi' odi' masenneng rèng seppo, pan matè pas ghi' èdu'aaghi. Jelas ghulâ bân sampèyan sebagai na' poto, jelas ghulâ bân sampèyan bhâkal maso'a sowarghâ gara-gara ngabhâktè ka rèng seppo. Paham, ghi? Jelas, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka kèyaè ampon rabu dhâri lao'. Dhâddhi mon kèyaè rabu, sè è attas toron. Karna mon sè è attas lo' toron, sè apidato kaduwâ dhâggi'. Tarengan mantan kaduwâ. Apa hari yang paling bagus? Arè sè palèng bhâghus nèka arè Jum'at. Bulân sè palèng saè nèka bulân Ramadan. Terros, manabi kalakowan napa, wa ma khairul af'al, mon kalakowan ponapa sè palèng bhâghus, ya Rasulullah? Kalakowan napa sè palèng saè? Napa manja'? Napa adhâghâng? Èdhâbuwâghi sareng Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kalakowan sè palèng saè, kalakowan sè palèng bhâghus, as-shalawatul khams, orèng sè asolat, orèng sè abhâjâng, bhâjângnga nèka èpateppa' ka bâktona, bhâjângnga èjâgâ, èkalako kalabân istiqomah tiyap bâkto, mandhâr tamaso' akadhân ghulâ ajunan orèng sè ajâgâ solat lèma bâkto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana ca'èpon Kè Syair sanèka. Oke, ayo rabu, tinggal torè adzikir reng-sareng dhimèn. La ilaha illallah. Ha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sadhâjâ sareng, la ilaha illallah. Marhaban, ahlan wa sahlan, bihudurikum wa biqudumikum. Asy-Syaikh Kiai Haji Osman Yunus dari Sorbhâjâ. Muhammadur Rasulullah. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Pon, nèngghi polè. Tunggu sakejjhâ', Kèyaè istirahat dhimèn, ta' ngghi? Dhâggi' marèna bhuru lanjut. Bhunten ngajhi samalem, dhâggi' ta' osa palèman sampèyan. Èbâli'na polè. Arè sè palèng bhâghus nèka mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala arè Jum'at. Sè nomer duwâ', bulân sè palèng saè otabâ bulân sè palèng bhâghus nèka bulân Ramadhan. Sè nomer tello', jawaban Ibnu Abbas kepada sahabat, sè atanya dâ' Ibnu Abbas, "Manabi kalakowan-kalakowan ponapa, ya Ibnu Abbas, sè palèng saè?" Ibnu Abbas pas ajâwâb, "Kalakowan sè palèng saè nèka bhâjâng sè lèma bâkto." Kèng bhâjâng sè lèma bâkto nèka èkalako teppa' bân cocok kalabân bâktona, artèna bhâjângnga ta' sampè' kalowar dâri bâkto. Mandhâr kaulâ bân sampèyan tamaso' orèng sè bisa ajâgâ solat sè lèma bâkto. Amin, Allahumma. Sènga' jhâ' sampè' bângal adhingghâlân solat, sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at dâ' Ghustè Allah, semma' bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfaat, sanaos odi' ta' abit samoghâ'â berkat. Amin, kobi. Cengngeng èwa' du'aaghi dâ' iyâ bibbi' rè. Polè. Èntè' ghâllu. Paèdina'aghi. Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan sehat. Ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rokon dâ' ulama cinta sarta to'at. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ'i larot. Kalowarra erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Amin. Dâ' jhâ' kèdingngaghi rèng dhâ-kandhâ rè. Berarti la ta' fokus rèya. Jhâ' lakar sanèka muballigh kapan sè ghântengan dâteng pas sè jhubâ'ân èdina'aghi. Ten-ghânten ghâllu sampèyan. Sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali bi man qad wahada. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Engka' kèlè. Ambu aminna marè. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibâdâ pagiyat ngèrèng, tapè marghâ syarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Mandhâr tadâ'â, amin, Allahumma. Terros. Ghi, èterrossaghi sareng Kèyaè Haji Usman Yunus marèna. Ghulâ saka'dinto bisaos, kalèro bân sala, lopot, asli karna dân ghulâ ènthèng, karna dân ghulâ budhu. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyo'on sapora dâ' sadhâjâ para alim, para ulama. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.